panjai kitai. Ya kitai betemu baru ka sekali tu ba cherita RR tu inya Rumah Enggau Rimong tu ba tusun ti ketiga sekali tu. Nyadi kitai ninga ka cherita tu ba tusun ti kedua nyen tadi ke ngenang pasal tebiat uhh seruai menyadi tu inya Rumah Enggau Rimong tu. Ke alai uhh rimong tu da peda uhh manah agi pendiau likun agi pendiau ti uhh tebanding ke enggau rumah. Nya alai meda rumah enggau rimong tadi nyau besai bendar dia diapai seduai iya buda. Bisi endar ati deka mai seduai iya ngayau ngagai menua kantu ke betuai ke renting. Nyadi renting tu endang siku ari tuai bansa kantu ti berani sereta beberita bendar maya nya munya. Semua bansa bukai lebih agi kiti Iban iya ke endang sigi munsuh sida iya enda enda takut ke iya. Asal orang ninga nama renting tu tadi orang nya sigi lalu nangi. Ku cherita enti maya iya nya nurun ngayau ngagai menua bukai nadai ne alah munsuh laban iya. Nyadi Buda enggau renting enda kala bekayau pangan diri. Laban seduai iya sama enda berani mansang ngagai menua pangan diri. Seduai iya sama nangi laban bulu seduai iya kurang lebih. Nya alai ti lebuh Buddha deka mansang ngayau ngagai menua Renting dia iya nyenggau nembiak iya enda kala nyadi laban uhh Sebedau sida iya nurun, sida iya enda kala manah kenyap. Tak selalu jai mimpi. Buda tu deka ngayau, deka ngayau nya tadi enggai nurun ngapa iya, ku jerita. Ti kenyap iya enda mutus, enda manah laban iya nemu renting enda enda ulih laban sengapa. Ti kenyap iya jai. Buda tu pen pia ga sama baka bulu renting. Iya endang sigi deka nakut ke orang di Batang Kapuas maya nya menya. Tak semua orang ke di menua nya tadi tak nadai siku deka berani nyatup renting tu, ku jerita. Kelebih agi menua ti bemunsuh enggau iya. Iya endang udah suah matak kayau ngelaban orang ti enda semakai enggau iya. Buda tu enda nemu orang tu tadi pedis ka dalam bandar laban nya sama bela kering sama bela bisi tuak magang magang sida nya. Nyadi Buda tu endang da temu orang da tulung bunsu remaung. Iya sigi endang kebal kering lalu enggai kena ti ditumbuk laban iya bisi empelias. Taja pia iya bisi pantang Buddha tu tadi enda tau bebunuh ba ai. Sema jaku setempap pen. Tanah bisi alai kaki iya berindik. Lebuh bepantap enda meh Buda tu parai. Nya alai enti lebuh ngayau Buda tu iya nya endang enggai nengah ai enggai mansa ai ku jerita. Laban nya sigi pantang iya. Mati idup pan iya sigi da pantai iya nya bebunuh. Tuai kantu ti benama Rentiang nya tadi endang selalu berunding deka ngayau Buda. Tang iya mega baka Buda enda tentu berani. Iya enda nemu Buda nya tadi enda ulih kayau iya. Laban Buda tu endang enda kala sabau enda saba enda kala rumbau uhh lebuh iya ngayau. Laban iya nemu Buda tu endang enda ulih ngalah ke iya. Dia deh renting lalu berunding ngiga jalai bukai iya nya tadi. Dikena iya nya nipu mudi Buda tu. Awak ke siku nya tadi ulih bunuh iya. Nyau kelama lama iya ke berunding tadi nya baru iya nya tulih kakal siti. Iya lalu ngangau kedua iku menu sabung iya ke endang uhh chukup berani mega. Dah nya renting lalu bejaku ngan seduai iya. Nyadi seduai langkup enggau isau. Mansang kin seduai ngagai menua Buda kin. Datai seduai din seduai enda tau enda munuh iya. Pia deka renting tu bejaku. Nyadi seduai langkup enggau isau mansang ngagai menua Buda kin. Datai seduai din seduai enda tau enda munuh iya barang jalai. Apu kati ku munuh buda nya deh. Indah da kayau kitai dia nya enda ulih. Ni inya alah laban ne ku nuai dua iku aja. Pia ku saul langkup. Aku enda ngasuh seduai. Tak ada mansang kin lalu munuh iya lebuh seduai datai din. Ti seduai ngena chara nya, seduai dadak, seduai palui ngayung diri mati. Guna meh akal seduai, guna muntak seduai. Aku meri seduai timpuh dua taun. Endur seduai nya nipu mudi Buddha nya. Dalam timpuh nya dia seduai enda tau enda ngiga akal dikena seduai munuh iya. Tak ni ku pengelandik seduai berunding. Ti seduai enda tebunuh ke iya dalam dua taun tu ila, dia kami hari tu mansang kian ke ngayau ngalah ke remu Buddha. Ti seduai tebunuh ka Buddha dalam timpuh nya tauka tumu agi hari nya, nya lebih manah. Awak ke seruai tumu agi pulai. Pia ko Renting. Langkup seruai isau enda munyi. Ka madah kediri enggai takut ga ke Renting nya tadi. Nya alai seduai iya lalu besikap deh nya. Udah seduai tembu beradu dia seduai apan lalu nurun. Bejalai meh lingkap seduai enda nemu tu tadi langkup seduai isau tu meresap nengah babas nuju menua Buda. Kira bisi empat malam meh seduai iya bejalai nengah babas tadi alai seduai iya pan lalu datai. Datai ba kaki tangga lalu nanya ka penyadi rumah. Oi. Jadi rumah kita tu. Pia ku tanya Langkup. Ninga orang bisi ngangau ari tengah laman dia deh orang ke ba puting rumah lalu nilik nirik ari tebelayar ke baruh agi. Lebuh peda ke seduai nya tadi iya lalu ngelala nya munsuh. Meda baka nya dia iya lalu belanda madah ke Buda. Nasin ga Buda lebuh maya nya tadi nadai mindah. Buda perlu beguai-guai bejalai ngagai aaa pala tangga deka nentuka seduai nya amat munsuh tau ke ukai. Datai ba pala tangga dia dia lalu merening ke baruh kian agi peda iya amat bisi dua iku orang bediri tegir-tegir nganti diri ke dasuh orang niki. Buda enda nemu seruai nya datai ari menua jauh tang taja pia iya enda ngelala seruai dua iku nya tadi semina nemu seruai nya endang munsuh sida iya. Amat pan seruai nya munsuh tang Buddha tu tak nelap. Iya enda garang ati. Nya alai iya lalu ngasuh seruai nya niki. Lalu migat lalu niki jadi rumah kami tu deh. Pia ku saut Buddha ari atas kepala tangga. Ninga orang udah ngasuh niki, seruai nya pan lalu niki ke rumah. Nyadi orang bukai lebuh meda seduai nya entudi Buddha irau endar ati iya enggai ke seduai nya tang ngamuk orang ke repansa seduai nya tadi. Datai ba ruai Buddha seduai iya pan lalu muka ngepan seduai iya. Terabai da sandih ke ba dinding duku lalu dikait ke seduai ba tandu rusa dia. Sangkuh pan lalu dipanggai ke seduai ba ngaran. Udah nya baru seduai iya nudok kediri. Maya nya orang bukai nadai ngulu penatai seduai iya kia. Sida ke indu enggau nembiak udah dasuh orang belalai da bilik magang. Nyadi orang ti niki tadi semina nadai mayuh orang dia. Orang ba rumah Buddha nya tadi deh. Iya ke lelaki ka ku tadi. Bisi dua tiga iku kini. Bisi nudok kediri sama nunga langkup seduai isau nya tadi. Sida bukai sama ngibun ruai diri. Endang udah sedia deka mengkit ngambi senyata ti nyema seduai nya te angkat ngamuk. Nyadi langkup enggau isau endang tenaka ulih ngenyumanka mua diri. Seduai iya da peda. Nadai mai ati ke jai. Nya udah terenah endar duduk nya tadi nya baru Buddha lalu nanya ka pejalai seduai iya. Uhh nyadi tu igat. Tenyu salah munyi tanya aku dinga seduai. Ka enda nanya laban enda ngadat ga. Nya alai minta padah ka seduai. Ari ni menua seduai tu igat? Nama pejalai seduai? Enggau sapa nama seduai? Pia ku Buddha. Au ninga nya tadi dia langkup kenang tuai agi ari isau lalu nyaut. Uhh nya enda dau iya ga. Nuan tu nanya aya. Nyadi kenuai tu endang. Amat munsuh kita datai ari Batang Kantu. Nama kenuai aku tu Langkup lalu bakih aku tu nya penama Isau. Kenuai tu nya nadai batang pejalai iya ke bendar nya. Kenuai tu tesat pamar ari bala bukai. Udah bekau kami ke besatup enggau musuh di Batang Kayan. Mayuh kami sebala mati tang meh. Nasit kenuai tu ulih ngerari kediri. Tak tepejuh kenuai tu aya. Nyau enda nemu kuyang menua agi. 45 hari tu udah kenuai iya beridup makai sebarang utai di tanah. Nya mih kebuah kenuai tu nya tadi. Bangat bansa tu daripada kita. Pia ku Langkup. Iya nya tadi nampik ka cherita seduai iya digaga iya munyi nya. Nyadi sida Buddha enda mengkeretik ninga utai keretusi Langkup nya tadi munyi ke amat magang. Tak berasai sinu sida iya ninga cherita Langkup nya tadi. Udah nya dia Isau. Lalu nampung jaku langkup nya tadi. Nya alai tu aya ke nuai tu datai tu amat tak ensuruk nunduk ke kita tu. Tang minta kasih ke kita amat amat minta kita anang munuh ke menduai iya. Nyadi ke nuai tu nya tadi tak sebarang ku kita meh. Ngasuh kenuai kereja. Tang nyadi ulun kita serumah tu meh. Tau meh kenuai. Asal kenuai nya tadi enda dibunuh kita. Pia ku Isau ai. Nempung jaku Langkup nya tadi. Ninga jaku seduai nya tadi tak amat endar munyi deh. Tenyu ngasuh ati sida sinu. Dia Buda lalu berunding. Nyau kelama iya ke enda memunyi dia iya pen lalu bejaku sinu endar aku ninga berita seduai igat. Nya alai baka seduai ke minta kasih minta idup kami ditu nya enda salah ngigat amat meh seduai mai ati ke rurus. Mai ati ke tuchi, enda nipu, enda mudi, enda ngakal kami ditu. Amat pa seduai nyin tadi endang munsuh kami, tang seduai tau nambak kami ditu. Ti ati seduai nya manah, pia ke Buddha bejaku. Ninga jaku Buddha nya tadi dia langkup seduai Isau pan amat. Gaga ati seduai nemu dihara tuchum besai tuchum seduai iya. Laban seduai iya tadi nemu diri enda dibunuh sida Buddha. Seduai iya mega nemu pengawa seduai iya ke deka munuh Buddha ngena jalai tipu tentu ulih dikereja seduai iya. Jalai berengkah ari nya tadi. Dia dilangkup seruai Isau pan lalu diau ba bilik Buddha nih. Seruai iya lalu dambu Buddha ke anak. Taja pia Buddha enggau sida serumah agi bisi penangi meda seruai nya tadi. Agi kedua tiga bulan lalu nyentuk ke setaun. Sida enda semampai ngadang diri bari-hari enti bejalai enggau langkup seruai Isau. Taja pan seruai nya tadi amat tak suman seruai iya mai ati seruai iya nadai ati dua tiga da peda sida Buddha. Nya alai meda seduai iya tadi sama da peda nadai ati jai nya baru sida Buddha serumah pan nyau enda nangi agi. Lebuh ti diau ba rumah Buddha nya tadi dia langkup enggau Isau endang kereja semua pengawa ke ulih kereja seduai iya. Enda ibuh nganti Buddha tu ngasuh. Ngambi kayu nyauk berapi meri babi enggau duk makai endang dek kereja seduai iya magang. Indai Buda endang enda kala mandi laban semampai dek sauk ke seduai iya ai belama. Kelimpah hari ti kereja ba bilik Buda seduai iya mega nulung orang bukai. Tang sebarang pengawa. Enda nganti orang mai enda ngasi enda nganti orang ngasuh seduai nya tadi. Seduai enda enggau melama nitih au ari belakang. Nya alai ku jerita amat gaga seduai nyadi ulun orang seduai langkup enggau isau tu tadi nyadi ulun orang ba rumah Buddha. Ya nyadi ka uhh sekali tu kitai ngetu ditu ba tusun ti ketiga tu wai menyadi lalu udah tu ila kitai ninga ka Buddha seduai ukai ukai Buddha iya nya uhh Langkup seduai isau tu tadi Entu seduai bisi runding kitai enda nemu lah nama runding seduai iya nya tadi. Nyadi tuju seduai iya kiya dasuh renting endang dasuh munuh Buddha. Tang bekeni ku chara seduai iya munuh Buddha. Nya alai kita nganti ba tusun ti keempat au udah tu. Terima kasih. Mupuk dulu aku. Bye bye.